Hojai District Forest Department atom pen Langkaijan himaritok bia rong aphan kether jipo puthak rat lapen KSA atom pherangke me kangi Karbi Anglong angkang adui hoyalong ihin Karbi Anglong along le nangkachuraya sonsi kai kita birta klangbo sonsi lumbajong constituency angkang ki parlo Langkaijan ahavar Hojai District ahoy kedo himaritok bia rong along kidam tang pai chiklo Hojai District Forest Department Sai Photum Karbi Anglong Arloan Wangsi Hemarito Bierong Aradaphan Daki Lamding Forest Reserve Lasi Nang Tum Dapen Dam Nangpu Kalipute Nang Katharle Pupusi Pachini de Kangputa Patumi Hadak Aradatum Pen Pherangke Angno Ninjepo Sonsi Kedam Tang Surhini Renkore Sianingkan Phaikuni ni Phai Hiniarni Tame Hojai District Forest Department Atum Pen Ketharle Asai Dengpondo Sitami Karbi Anglong ki theke ding lapen hamphanga song atum kachesong paduponsi hala soning kana bangki tharle pon pedetlo lapen la so hut Karbi Anglong Autonomous Councils EM tuliram ronghang tame Hojai District Administration lapen law and order aphan phone pen chingki chethansi pajokun lasi non la son thosi pai chiklo tame katharle je aphan lam nang palelo Lasi non-Karbi Anglong Autonomous Councils EM tuliram ronghang Rabjin pen adoy hoya lam an thir thik matik permanent padonang jiputa chuningwi padu Hemaritok bia rong lake non si kedodam ni kali ningkan pharokri serke bra troxy cap aningkan pensi la solong dodam do la pen ningkan pharokri serke bra troxy kebra trok aningkan alom Karbi Anglong Autonomous Council pentame longle pata Pipon Padolo Lapen Hadak Aradaphan Lokacharlia Hemtami Ninkan Pharokre Sirkebra Trokner Kebra Hini Aninkan Ke Karbi Anglong Autonomous Council Pen LP Skolahem Kikim Padolo Lapen Nona Sonsonta Kaching Thurasai Dengpon Gomdo Lasi Koson Pensi Karbi Anglong Along Le Arlo Kedoko Kaphi Hojai District Atum Nangkiluchok Mapu Manghu Mangramlo Sonsi Kedam tang surihini renkore si aningkan garo rong along tame hem ketharli dengpon padolo kuta hadak arong arwaratum pen nang pachini du lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan adoi hoy kedo an aphan longli pata nang piponang jiputa pherangke emelong hemari tok bi arong asar hemari tok bi lapen KSA Dipu District Committee Mephu Jona Singh Be Ratsai Klembang Maheswar Teron Chakma Arong Asar Gopinath Chakma Garo Arong Asar Lawrence Marakatupen Chuningwi Ting bote lake Karbi Anglong Forest ke Lamding Forest lake Hojai District pen lasi lasuk kisung dong si cecak jok lori bote first Karbi Anglong Autonomous Council atum priority ki pinai labang ke border ke thik nei lasi lasop abang border bang prabjin thik nei pusin tum chuning lo lapen laso border jong si thik the lapen non amma jong si nang thik the bote nitum angela laso kisung jong si akola song si nitum han Lamding Forest penang nitum hanang therbom bote nitum ke sai jok je pen Karbi Anglong Autonomous Council of Hansin nitum ke chesong nang kok thema pulatang de nitum rara tumle ki pudun le ke choge kali border lam bote border pulatang de lake 1953 Karbi Anglong Autonomous Council aso kelong hut Mikil Hills District pusala so teng mensi border bang hola so si thik hola so teng mensi border sa meni tumke hola so teng mensi nang thik nei pusi nili tum nang pen chuni rila on parta prabjin ben la so a border bang nang thik the pute ni tum Langkaijan arat madel mijung Langkaijan arat tum nang ke thurpak pen chesong nang ku puthot Lamding Forest atum dak langwe made himari tokbia rong along puthot Lamding Forest pen ladak dolong lelo pula solam langgi putu dang keni tumang ke nang hu haglo athe kupi poloma pulotang te kedam tang 2021 aning kan la sol notice nang pali hota ladak arong mani tum hamphang som ten tume jong dak loje ladak ke Lamding Forest area kali athe ladak ke Lamding Forest area kali puni tum kuibosi puloma potang te langwe himari tokbi arong la ke 1917 ningkan si am la sorong nang chukim lo laso nang chukim bom hola so ningkan nang chukim si wang bom lo hola so 1996 aningkan 1920 September laso chiklo lo
การเบียงลงตัวมัสคอนซิลเป็นกิเปียปทักเอลาเฮลลับ ผมบอกแค่คือจะตัวเพื่อนนี่บางอะไรเนี่ยตอนที่แต่ละอะไรโดนผู้สุขต้อยเห็นดำๆไปสุดที่บางอะไรสุดที่นอกอย่างเดียวตอนที่สมมตินั่งข้างนอกพระตัวว่าเขาได้สุดตอนว่างตอนเราไม่อยากจะทำได้